Nyob zoo ib tsoom ntseeg sawv daws uas hlub thiab tshua ntawm Tswv Yexus lub npe. Zoo siab uas hnub no peb muaj sij hawm tau rov qab los sib ntsib nyob rau hauv Vajtswv txoj lus ua ke dua ib zaug ntxiv. Zaj uas peb yuav sib cog kawm hais li no: Kev teev tiam Vajtswv lossis kev pe hawm Vajtswv. Yog li ntawd peb yuav mus kawm muaj plaub nqi ua ke nyob rau hauv no. Nqi thib ib hais tias, teev tiam lossis pe hawm Vajtswv li cas thiaj yog? Cov ntseeg uas hlub thiab tshua, peb yuav tsum tau paub txoj cai peb thiaj paub txog kev teev tiam thiab thiaj paub txog kev pe hawm. Nyob rau Henplais tshooj 10 nqe 25, qhov no nws qhia txog txoj cai thiab nws qhia txog kev teev tiam. Peb yeej paub lawm nyob rau hauv nqe Vaj Lug Kub no hais tias kom peb yuav tsum tuaj ua ke mloog lus qhuab qhia tsis txhob tso tseg. Yog peb tso tseg, qhia hais tias peb tsis paub txoj cai. Yog li ntawd tsis paub hais tias nej, seb nej xav li cas, tab sis kuv tus kheej, kuv suav hais tias Vajtswv txoj lus yog txoj cai khoom kuv kom kuv txawj los teev tiam thiab paub pe hawm Vajtswv ntag. Yog kuv tsis muab Vajtswv txoj lus no los ua txoj cai khoom kuv, ces ntshe txhua lub thib kuv yeej tswj tsis tau kuv tus kheej tuaj pe hawm Vajtswv. Thiab yog kuv tsis muab Vajtswv txoj lus no coj los ua txoj cai khoom kuv, ces kuv yeej npaj tsis tau kuv tus kheej tuaj teev tiam Vajtswv ib zaug li. Yog li ntawd ntawm kuv tus kheej, kuv suav hais tias Vajtswv txoj lus no yog txoj cai los khoom kuv ua tus teev tiam Vajtswv. Yog li ntawd kuv yuav tsum saib txoj cai no rau nqi, kuv thiaj li ua tau tes hauj lwm teev tiam Vajtswv no mus lawm yav tom ntej. Nqi thib ob hais li no txuas mus ntxiv hais tias, pe hawm Vajtswv li cas thiaj yog? Cov ntseeg uas hlub thiab tshua, yog peb xav paub hais tias pe hawm Vajtswv li cas thiaj yog, peb saib ua ke Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Yauhas tshooj 4 nqe 24, qhia hais tias Vajtswv yog ntsuj plig, txhua tus uas pe hawm Vajtswv yuav tsum pe hawm Vajtswv ntawm qhov tseeb thiab sab ntsuj plig. Yog li ntawd, thaum koj pe hawm Vajtswv, koj yuav tsum pe hawm Vajtswv ntawm sab ntsuj plig. Tej zaum nej yuav nug hais tias pe hawm Vajtswv ntawm sab ntsuj plig thiab qhov tseeb yog pe hawm li cas? Cov ntseeg, peb yuav los mus kawm paub qhov no me ntsis. Kev pe hawm Vajtswv ntawm qhov tseeb thiab sab ntsuj plig, lub sij hawm no koj twb paub txoj cai, koj twb tuaj rau ntawm qhov chaw pe hawm Vajtswv lawm. Thaum koj tuaj rau ntawm qhov chaw pe hawm Vajtswv lawm, koj tsis txhob pub koj lub neej ntawm sab nqaij tawv, tej kev nyob kev noj, kev khwv nyiaj khwv txiaj, tej kev nyuaj siab ntxhov plawv, kev mob kev nkeeg, tej teeb meem hauv lub cuab lub yig, tej kev ua lag ua luam, kev ua laj ua kam, kev ua liaj ua teb. Koj tsis txhob pub tej yam no coj los mus cuam tshuam nyob rau lub sij hawm thaum koj tuaj pe hawm Vajtswv. Rau qhov yog koj pe hawm ntawm qhov tseeb thiab sab ntsuj plig, koj yuav tsum tos ntsoov thiab mloog ntsoov seb hnub ntawd Vajtswv yuav qhia dab tsi rau koj nkaus xwb. Koj tsis txhob mus muab koj tej kev nyuaj siab ntxhov plawv ntawd coj los mus ua kom nyuaj rau hauv koj lub sij hawm thaum koj pe hawm nws. Yog koj muab tej ntawd coj los lob rau hauv koj lub siab lub ntsws lub hlwb ces koj yuav tsis paub hais tias hnub ntawd koj tuaj ntawm qhov tseeb thiab sab ntsuj plig. Koj tseem yog tuaj ntawm sab nqaij tawv thiab tej nyuag kev nyuaj siab ntxhov plawv xwb. Qhov tseeb thiab sab ntsuj plig mas yeej tsis muaj ib yam dab tsi twg yuav tuaj tab kaum thiab tuaj cov nyom. Qhov no thiaj li yog pe hawm ntawm qhov tseeb thiab sab ntsuj plig. Yog peb leej twg tuaj pe hawm Vajtswv, tiam sis nws muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, muaj teeb meem ntau yam ntau tsav los khoo koj, qhov no tsis yog koj pe hawm Vajtswv ntawm qhov tseeb thiab sab ntsuj plig. Ntawm qhov tseeb thiab sab ntsuj plig, ob peb xuab moos uas pe hawm Vajtswv ntawd, ces koj yeej ua tus tsis feeb meej rau lub neej ntiaj teb li lawm, es kom feeb meej rau Vajtswv cov lus thiab ntawm sab ntsuj plig lawm xwb. Tab sis thaum koj pe hawm Vajtswv lub paus xaus rau lub ntsis, mas zoo nkaus li koj mam li tsim dheev ras kiag rov qab los tias, o, kuv rov qab mus vaj mus tsev, kuv yuav mus khwv noj khwv haus. Yuav ua dab tsi koj mam li ua tom qab thaum koj twb pe hawm Vajtswv tag, koj mam li xav rov tom qab uas koj pe hawm Vajtswv tag, mas thiaj li yog pe hawm Vajtswv los ntawm qhov tseeb thiab sab ntsuj plig. Qhov no xav kom peb cov ntseeg txhua tus txo peb tus kheej, hloov peb tus kheej hais tias txoj kev pe hawm Vajtswv ntawm qhov tseeb thiab sab ntsuj plig tsis zoo li yav tas los uas koj thiab kuv peb tuaj pe hawm Vajtswv tab sis pheej sib sib tham, pheej tham kev nyuaj siab ntxhov plawv, pheej tham tej teeb meem kev khwv noj khwv haus. Qhov no tsis yog kev pe hawm Vajtswv ntawm qhov tseeb thiab sab ntsuj plig na. tuaj es tsis txhob tham lus li lawm, es tos ntsoov mloog seb Vajtswv yuav hais dab tsi rau koj coj mus khaws ua koj lub neej. Qhov no thiaj yog qhov tseeb thiab sab ntsuj plig. Cov ntseeg, xav kom txij hnub no mus koj thiab kuv peb txhua leej txhua tus, peb txawj hloov peb tus kheej hais tias kev pe hawm Vajtswv ntawm qhov tseeb thiab sab ntsuj plig, kuv tsis paub nej hais tias nej xav li cas, tab sis ntawm kuv tus kheej, ces lub sij hawm thaum kuv tuaj txog ntawm qhov chaw pe hawm Vajtswv lawm, kuv yeej tsis muab txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv kev khwv noj khwv haus ib puas tsav yam ntawm sab nqaij tawv coj los mus cuam tshuam txog kuv lub sij hawm pe hawm Vajtswv ntawm ib qho me me li. Kuv yuav tsum yog pe hawm Vajtswv ntawm lub paus xaus rau lub ntsis tag kuv tawm plaws ntawm qhov chaw ntawd mus lawm mas kuv mam xav txog tias kuv yuav mus khwv noj li cas, kuv yuav mus ua dab tsi. Qhov no thiaj yog qhov tseeb ntawm sab ntsuj plig. Cov ntseeg, xav kom nej, xav kom kuv peb nkag siab txog txoj kev pe hawm Vajtswv los ntawm qhov tseeb thiab sab ntsuj plig, ces yuav tsum yog pe hawm li no thiaj yog. Ho yog peb tuaj mus pe hawm Vajtswv, tab sis txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv muab peb laum tag, peb pe hawm Vajtswv hnub ntawd peb yuav khaws tsis tau Vajtswv cov lus coj los ua neej li lawm. Peb ib txhia cov ntseeg peb tsis tau paub txog kev pe hawm Vajtswv los ntawm qhov tseeb thiab sab ntsuj plig, mas lub sij hawm thaum peb tuaj pe hawm Vajtswv, mas peb pheej nyiam sib tham, peb pheej nyiam tsaug zog, peb pheej nyiam sib noog txog kev noj kev haus, peb pheej hais ntau yam ntau tsav. Tej no nws tsis yog qhov tseeb thiab sab ntsuj plig, tej no yog lub neej sab nqaij tawv xwb. Tej zaum nej yuav hais tias, es yog li ntawd koj yuav tsis muaj tej no li los? Kuv muaj kawg, tab sis tom qab kuv pe hawm xaus es kuv tawm mus lawm, tej no kuv mam tham, tej no kuv mam li xav, tej no kuv mam li muaj tshwm tuaj. Kuv tsis muab coj los mus cuam tshuam nrog rau lub sij hawm thaum kuv pe hawm Vajtswv uas yog los ntawm qhov tseeb thiab sab ntsuj plig. Cov ntseeg, tej zaum nej yuav xav hais tias, es yog li ntawd tuaj es sib tham tsis tau, tuaj es tsis pub hais lus li. Pub kawg. Nqe thib peb uas peb yuav kawm txuas mus ntxiv hais li no: thaum peb tuaj mus teev tiam thiab pe hawm Vajtswv lawm, peb yuav hais cov lus li cas thiaj yog? Cov ntseeg, peb saib Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau ntawv Mathais tshooj 6 nqe 9, nws hais li no: Thov kom sawv daws hwm koj lub npe thiab qhuas koj, txhawb nqa koj mus ib txhis. Qhov no qhia meej meej hais tias thaum peb tuaj nyob rau hauv txoj cai uas Vajtswv teem lawm, peb tsis muaj cai yuav hais ib yam dab tsi twg txhawm rau peb lawm. Peb tsuas yog tuaj hu nkauj txhawb nqa thiab qhuas Vajtswv rau lub sam xeeb uas muaj meej mom thiab tsim txiaj kawg nkaus lawm xwb. Es seb tos ntsoov seb nws yuav hais dab tsi rov qab rau peb coj mus ua lub neej lawm xwb na. Es tsis tas koj yuav tham koj tej kev nyuaj siab ntxhov plawv, tej kev txob kev txhawj ntawd. Yog li ntawd qhov no thiaj li qhia hais tias peb tuaj teev tiam thiab pe hawm Vajtswv tiag tiag, tsis yog tuaj nrhiav kev nyuaj siab ntxhov plawv, tsis yog tuaj nrhiav kev txob kev txhawj, tab sis tuaj pe hawm ntawm qhov tseeb thiab sab ntsuj plig. Yog li ntawd qhov no qhia meej meej hais tias peb tham tau kawg, tab sis tham yog hu nkauj qhuas Vajtswv, tham yog txhawb nqa thiab hwm Vajtswv xwb. Tham cov lus no thiaj li yog cov uas Vajtswv kom peb tham. Peb tsis txhob mus tham lwm yam, txhob mus tham lwm cov, rau qhov lub sij hawm Vajtswv teem cia hais tias peb tuaj nyob rau hauv txoj cai pe hawm lawm, peb yuav tsum tham tau txij li Vajtswv cov xwb, peb txhob tham peb cov lawm. Tom qab uas peb rov qab tawm ntawm qhov chaw pe hawm mus, peb yuav tham peb cov rau Vajtswv li cas los peb mam tham, es Vajtswv mam nrog peb tham. Tab sis hnub no peb tuaj pe hawm Vajtswv lawm ces peb tham Vajtswv cov lawm xwb. Qhov no thiaj yog qhov tseem ceeb. Qhov thib plaub txuas mus ntxiv hais li no thiab. Tej zaum nej yuav hais tias, es yog li ntawd peb yuav tsis muaj dej muaj num ua los? Muaj, tab sis Vajtswv txoj lus hais li no: Yuav ua li cas thiaj ua tau hauj lwm rau Vajtswv? Peb mloog Vajtswv txoj lus hais nyob rau hauv Yauhas tshooj 6 nqe 29 thiab 1 Thexalaunikes tshooj 4 nqe 3 qhia txog hais tias kom mloog Vajtswv hais. Nyob rau hauv phau ntawv Loos tshooj 6 nqe 16 hais tias yuav tsum mloog lus thiab ua neeg ncaj ncees. Nyob rau ntawm 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 11 hais tias yuav tsum paub ntshai Vajtswv, rau qhov koj tuaj nyob rau ntawm Vajtswv lub xub ntiag, tab tom tuaj teev tiam thiab pe hawm nws, es koj yuav mus tham txog koj lub neej los? Koj yuav mus tham txog koj tej kev nyuaj rau Vajtswv los? Tsis yog. Ua nws tes hauj lwm, teev tiam nws, pe hawm nws lawm ces nws hais li cas yuav li ntawd xwb. Nws hais li cas cia li khaws coj li ntawd xwb, thiaj li qhia tau hais tias yog koj ua hauj lwm rau nws. Tab sis yog thaum koj tuaj nyob rau ntawm nws lub xub ntiag, tuaj pw txoj cai rau ntawd lawm, tab sis koj muab koj lub neej, muab koj tej hauj lwm coj tuaj xyaw nws cov, Vajtswv tsis lees txais koj. Tab sis tus uas ua tau hauj lwm rau Vajtswv yog tus uas nws mloog seb Vajtswv hais kom nws ua txij cas, ces nws cia li ua txij ntawd xwb, tuaj mloog Vajtswv hais lawm xwb, tsis yog koj yuav hais koj cov rau Vajtswv lawm. Koj cov mas thaum koj mus txog tom vaj tom tsev, koj yuav tham li cas rau Vajtswv koj mam tham. Tab sis thaum tuaj txog tom qhov chaw pe hawm Vajtswv thiab teev tiam Vajtswv lawm ces mloog Vajtswv hais rau koj lawm xwb. Qhov no qhia rau peb cov ntseeg txhua tus paub hais tias txij no mus, peb cov ntseeg yuav tsum nkag siab txog txoj kev teev tiam thiab pe hawm Vajtswv los ntawm txoj kev koj yuav tsum paub nws txoj cai. Yog koj tsis paub Vajtswv txoj cai, ces koj tuaj txog koj yuav ua txhua yam txhua tsav tsis raws li Vajtswv lub siab nyiam, ces thaum ntawd Vajtswv yuav tsis txaus siab. Yog thaum peb paub hais tias Vajtswv yog ntsuj plig thiab qhov tseeb lawm xwb, thaum peb tuaj pe hawm Vajtswv, peb tsis yog pe hawm rau peb, tab sis pe hawm rau Vajtswv lawm, peb yuav tsum muab txhua yam pub rau Vajtswv kom tag ntawm sab ntsuj plig, thiab peb yuav tsum hais cov lus yog txhawb nqa Vajtswv, thiab peb yuav tsum tau ua raws li Vajtswv cov lus hais lawm xwb, rau qhov hnub no tsis yog hnub peb coj peb cov lus tuaj rau Vajtswv mloog, tab sis peb tuaj mloog Vajtswv cov lus lawm xwb. Henplais tshooj 10 nqe 25 hais tias kom peb tuaj ua ke mloog lus qhuab qhia txhob tso tseg xwb, tsis yog tau qhia hais tias kom peb tuaj ua ke es tham lus rau Vajtswv no. Es peb paub lub ntsiab lus ntawm nqe Vaj Lug Kub no kom meej meej, coj los ua txoj cai tswj thiab khooj peb es peb thiaj tau Vajtswv txoj koob hmoov thaum peb tawm ntawm lub qhov rooj mus lawm. Peb txoj kev ntseeg thiaj yuav loj hlob thiab thiaj yuav vam meej, es peb thiaj li yuav caum cuag lwm haiv neeg, thiab peb thiaj li yuav txawj paub txog kev teev tiam thiab pe hawm Vajtswv zoo zuj zus ntxiv mus yav tom ntej. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau cov ntseeg sawv daws txhua tus uas tau hnov zaj no. Txawm yog hais tau qhov twg dhau zog lawm, thov nej sawv daws zam txim. Tab sis muaj qee leej qee tus nej yuav nkag siab thiab to taub Vajtswv txoj lus tob tshaj kuv nkag siab lawm. Tab sis xav kom hnub no peb txhua tus uas hnov lawm kom tau txais Vajtswv txoj koob hmoov no coj mus ua lub neej, kom peb paub tseeb txog txoj kev pe hawm Vajtswv thiab teev tiam Vajtswv yog zoo li cas thiab. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus, sawv daws nyob zoo.